jahannamot giyé de manúic ókkol خلود ولا موت. Aijja hámica jahannamot táiba, ar no moriba, subhanallah. Jahannamot zaiba de ar ki nai? Há? No morle ki gorí zodi seko ma, seko no hono. Allah formade, ولا يخفف عنهم من عذابها. Jahannam cántir zaga né ocántir zaga? E ocántir zaga jahannamot ze insanore dibo, e insane jahannamor azab keéngorí sóijjo goríbo buli ói zomine hañder. Hone hañder? Zomine hañder, kintu e insanore jahannamot dibo, ibá sokka kelat. Ze insanore jahannamot dibo, ibá bol kelat. Ze insanore jahannamot dibo, ibá dahati gorat, ibá suri gorat, misá hotá hoat, ibá nomaz no fore, ruza no rake, hóbor nai. Ayo, uthár age ma balla de, age din ói. Ratta din ore fanor siburi tar de ma. Uthár maze budi maze boi ekka gori mutti din ore fani buri tar de ma. Tuar mut fani no, rotto fanor si no, uthár age din ói. Allah no dóribo buli kaijjó niki? Allar kosom, Allah formadde, banda, إن ربك لبالمرصاد. نؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس، إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه الذين هم شهدوا بدرا وحنينا وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأطاعت بعلها وأحصنت فرجها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة، فإذا خرجت استشرفها الشيطان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. إن أمرها أطاعت. وإن نظر إليها سرته. وإن أقسم عليها أبرته. وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام، وحضرات مربیان عظام، ودیگر جوانان اسلام، ارباب، دوستان، بزرگان، پرده‌نشین، ماور بینو. الحمد لله، ثم الحمد لله. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muhtasar bábe duwá ayat córif telawot gorá giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu duwá hádis córif onorar samne pec gorá giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'ala rahm karam, toufik ar meherbani camil óile fottí Kuran ar hádisore samne rakí, diyan ekkán dini mani hotá hoi, olfo cómor maze onoráttu bidai loibar acá. Allah añára hoiya fúnoiya beggúnore amolor niyote hoi ar fúni, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí jonnotor azali abadi ni'motor girós bani duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formauk. Amin, summa amin. Bái o dosto ar buzurgo, añára Ze báiyainún wazot aiccí, añáráre hoóde insán. Duniyair maze ehón zedún insán bortomane asé, age zedún insán duniyair maze accíl, kiyamot aiyé foijjonto zedún insán duniyait aibó, tamam duniyait insán ól beggúnor gujja óiye de, tamam duniyair insán ól beggúnor baf óiye de Adom alaihissalatu wassalam. الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Tamam duniyair insán ól beggúnor baf óiye de baf Adom alaihissalam. Tamam duniyair insán ól beggúnor maa óiye de maa Hawa alaihassalam. Bái o dustó ar buzurgó, ze añára tamam duniyair insán ólor baf Adom alaihissalam hoilam, e Adom alaihissalatu wassalamore Allah Rabbul Alamine banaiyé de meni di. Ki di banaiyé de? Ze meni loi Adom alaihissalamore Allah Rabbul Alamine banaibo, e meni re Adom alaihissalamore banaibar agottú ze meni loi Adomore banaibo, e meni ínore Allaye hoódde, "Ó meni, إني خالق منك خلقا." Ó meni, tui meni loiyóre hodún añí mohluk banaiyum, insán banaiyum. Tui meni loi banaiyum de insán óne, فإن هم أطاعوني. Insán óne añí Allar gulami goríle, añí Allar ebadot goríle, añí Allaye zeén hoói eén zodi tará sole de óile, أدخلتهم الجنة. Añí Allaye añár hotá mane de insán ónore jonnotot diyum. Alhamdulillah. وإن هم عصوني. Ó meni, tui meni loi banaiyum de insán óne añí Allar naformani goríle, añí Allaye zeén hoói eén tará duniyar maze no soliyóre, tarár monca mutabek tará zodi zibon haça de óile, أدخلتهم النار. Allah formadde, eilla insán ónore añí Allaye jahannamot diyum. Subhanallah. Hotá ekká gorí buzó na, ya. Ekká hotá dura. Ó meni, tui meni loi banaiyum de insán óne añí Allaye zeén hoói eén sole de óile, añí Allaye tarare jonnotot diyum. Añí Allaye zeén hoói eén no soli. Tarár mon zokká, tará zodi duniyar maze sole de óile, éilla insán unore añí jahannamot di felaiyum. Añár hotá de ekkán matá. Hoiya hon? Mashallah. Hoiya hon? Hoódde hare? Meçire. Aijja Adamore banaiyé né? No mate. Banaiyé né? Adamore banaibar agottú Allaye hotá yián hoónor fore, فقالت الأرض يا ربي. Zomine formadde, zomine hoódde, "Ó añáre falodde Allah." Zominore faloiya hon bole? یعنی زمین کو پالنے والا کون ہے؟ زمین کو پیدا کرنے والا بھی کون ہے؟ تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسی زمین بنائی، کیا سما بنایا، پیروں تلے بچھایا، کیا خوب عرش کی اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ زمین بنانے والا کون ہے؟ آسمان پیدا کرنے والا کون ہے؟ Zomine ekrar gorer, "Ó añáre falodde Allah." Ehón zomine ekrar gorer. Kintu añára insán óle hone faler fusár loile mottor sin kare faler hoó. Kengori hoó, kengori solor, hoóde sin kare soli diri. Gura maincóttu fusár loile, "Mamu, obosta ken? Cúndor gori soli farar na bazi?" "Alhamdulillah," hoóde, "Allah beci cúndor gori solar." "Kengori solor?" Hoóde, "Kesa bazar loiyóre." Gura maincóre faloiya kesa bazar. Gura fuaindóre faloiya sim kard. Bái o dustó, sim kard falibar de naki Allaye fale de? De? Kesa bazare fale de ne Allaye fale de? Gesor tankiye falibar de ne Allaye fale de? پالنے والا کون ہے؟ Hon de bái? Bái o dustó buzurgó. Añára sim kardor faler hoóde asá. Añáráre ze sim kardottú matá bana 13 kezi dóri soil der, e soil ín danottú óiye né naki moidattú óiye de? Soil ín danottú óiye de naki baiyonottú óiye de? No matiba? Hontú óiye de? Ze danottú soil óiye, e dan ín zominottú óiye né naki asmanottú óiye? Ze zominor maze dan óiye, e dan ín zoror dara óiye né naki mutor dara óiye? Muti dile dan ó de né naki asmanottú zor dile dan ó de? Maincé muti de dile ruwa kura zori zagói de. Na de? Tóile bái o dustó buzurgó, ze zoror dara dan óiye, e zor ín hone diye? Ze? پیاسی زمین کے منہ میں، میں کاش ہوا آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Asmanottú fak faní nazel goróya hon? Allah. Hon de? Allah. Bái o dustó buzurgó, Allaye asmanottú zon no dito buli dán óito né? Dán no óito buli soil óito né? Soil no óito buli basa buli faitto né? Basa buli no faitto buli gari loi sim kalot aní faitto né? No faitto buli añáráre matá dóna 13 kezi dóre di faitto né? Faitto né? Tóile bái o, Allaye zon diyóre dán diyé, tolla basa buli faijjí de. Basa buli óre gari loi ofisot aní matá gona 13 kezi dóre di fare de. Tóile dene wala koun hai? Hon de? Dóiya hon? Allah. Sim kalottú aní dóiya hon? Sim kalottú gorottú aní diye baba. No niki? Sim kalottú gorottú aní diye de hone? Mato? No niki? Diye de hone? Allah dóiya, baba aní dóiya. Baba? Añára fuainde ga? Fuainde lappar lappar aiyóre, din bor sakka geloiya. Allah dóiya, baba aní dóiya. Fuainde aiyóre, siguti geloiya. Fuainde aiyóre, sakka geloiya, gramut geloiya, hengere geloiya, bol geloiya. One bái, añí buzái faijjí né, one bái, onorare. Dóiya hon? Allah dóiya, baba? Beci matá uçé tuáñrattú. Allah? Baba? Fuainde? Dóiya. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Duniyar maze zedún jinis bóle soler, foranola jinis, zedún foranola jinis duniyar maze soler, thénge soler, áte soler, fere soler, fiçe soler, mathaye soler, zengori solibo solok, beggúnore rizik dene wala zat koun hai? Amerika hai? نہیں ہے۔ کون ہے؟ امریکہ کو بھی رزق دینے والا کون ہے؟ رشیا کو بھی رزق دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ Tamam duniyare rizik doiya zat hon? Añárar fuaindor akida hóraf ói zagói bái. Etolla, buzíbolla hoilam de bái, ó. Allah? Mato fuainde ho. Allah? Baba? Buzí ainde? Oiya. Zominore faloiya hon? Añárare faloiya hon? Añárar fuaindore faloiya hon? Nati futi suti beggúnore faloiya hon? Baf dada doba doba beggúnore faloiya hon? Gorure faloiya hon? Masore faloiya hon? Dator siyara, kiyara, siyara. Gura gura jinis jinis asé, inore faloiya hon? Bái o dustó ar buzurgó, Allah saile sim kard sára yó fali fare né? Failottú sim kard asé né? Amar duan asé né? Gari asé né? Ezulur, bikash, nogod, tip. City? No mate. Faik ttu fua uggwá Malaysia asé né? Saudi Arab? America? New Zealand? Switzerland? Australia? Canada? Asé né? Abar ere sakum, alakum, sesain, atesain, narisain, mobilesain, amiyo miyo, hansi, haboasain. Totor hári tuan asé né, faik ttu? Bad kissú no tái badiyó, faike honódin, ke soya, faike honódin hái no fariyóre, foicá táikke buli hoi, añárar ere maite óiye né? Aku, añí aijja dibar nai di, añár loi soitte ze no. Hoiye né bát hoiye? Juthaiye? Gojje sona? Goga? Seija? Diyala? Hawa? Tuta? Hol? Hoiye né honikka? Faikore hone bale? Há? Allahu Akbar. لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقتم كما ترزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا، أو كما قال. Rosule formade, mor ummot ókkol, Allare zeéngori biccác gora foré, eéngori biccác goittá buli. Allaye bole añárare, Allaye bole añárare faik kucure hába fán hábai do. Faik kucure Allah keéngori hábar? تغدو خماصا وتروح بطانا. Allahu Akbar. Faik kucure beinna fodor maze bát uñçala wa háilla neli giyé goi. Uñçala gaza ere, añára insán ókkole dánor tala bañdibar somot, anur guca maribar somot dán hudun zori narar tola fori giyé de. Faik kucure uñçala gaza ere, Allaye faik ore théng maze nok diyé de. Ei noge uñçi uñçi añsuri añsuri narar tolor dán un tuai tuai. Pet buri aiyóre uñçala buri hudun loi. Nizor baf maze sók no fure de, foil no zala de. Héilla gura gura solla foijjonto uñçala buri ani. Baade aiyóre sór tun loi, ma bafor tun loi, baza diyóre. Cúndor gorí uñçala gun beggún sóre abai. Sódun uwa bukot loiyóre ma baf giyé, giyé, giyé. Rani se uño dóre, faik kucure gúmottu uçí giyé goi, uçí giyé goi. Añára bol kéla saiyóre ratiya 2-3 baze górot zaibar somot. Cíya duwar agar maze de só mate, sana bái mate. Sóra bái suniyóre hoiddé bari moiddé ki bala de só mate. Ayo. Fozor bala de só mate de no, sana bái mate de no. Gasor agar maze hoóre rani se kuk kuk gorí bak dite moiddé bala no. صدای کمری هر دم بکوکو، به گوش من درآید الله. Ó banda, faik kucure dinor maze Húda diya rizik hái diba. Inor monot gorí gúm no zaiyóre rani se bát uçí gasor théilot zaiyóre Húdar zikir gore de, zikir gore de. Ar diyari dekkáiyore raitta gúm no zai, Kúdar zikir gore. Allar banda Rosulor ummot, tará foijja boidde. Allar diyari dekkáiyore tinbar sokka gela, raitbar bor gela sar. Fuañitta azan diye mottor, الصلاة خير من النوم. Ummottu bare nomaz bála, muazzin sábe dhak marer. Azanor awaz fúniyore banda na muni félaiye, na muni félaiye. کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیارے آئندہ تمہیں پیاری ہے۔ Ekbare formande banda, tottú Allah la azan de naki tor gúm azan? Allah la azan de buli, الصلاة خير من النوم. Azanor awaz fúniyore, kombolor zak biza félai di, bal mari uçí, الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. E dua ibá fori bal mari uçíyore, saikal zai uzu banai, mosjidot zai, dui rakát nomaz foron foitto na. Yá nomaz fori ne naki, setto ne di thai. Banda, baikkútu nedi no táke de tolla. Allah e baikkútu al sára, zal sára, suduri sára, kissú sára Allah itarare ruwajja no rake. Aijja banda Allah re, Allah doya diyan, zettur biccác gora fore, ettur biccác gori banda ebadotor maze laiggá táke buli, ويرزقه من حيث لا يحتسب. Banda e hoóine bar din gori Allah añárare guman sára hábaito. Subhanallah. Allah sára guman sára hábai na? Añí Allah baittá zai. Añára notun notun aiyí diya. Zomidar ó, gorib ó, maiya ó, morot ó. Mane ze gorib ó, tuangor ó, alem ó, awam ó, mastor ó, moloi ó, ze zin óiba ó, añára India hás gori añára ki fitna hoó, ki bana kissú asé na? Matá na? Dulot sói asé na? Aijjar dán asé na? Ze bor thiañ asé na? Há? Hottú aiyum, hottú loiyum hoi. Aijja gottú nei de, ainor bañdi bañdi. Ehón to foicá dá buijjó na? Matá na? Allah hábaiye né naki no hába? Yá sim card accíl né? Yá sottangi? Tor badi dil né? Hábaiye né? Ibá hone hábaiye? Yá hábaiye Allah, yá. Handi, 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 beggún mosjidot boói aitám. Mikká sai handitam. Allare dóijjilam. Allare dóijjilam de tolla, Allah baiccá no rake. Hotodin bade zettót maze bái dustá buzurg thanda manda ói giyói. Lajja kura sino na? Lajja kura no sino? Foicá hoto ne ere mere kura táke. Kura za kom maze bole, bole lajja kura asé. Cítkal óile ti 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 hafade foóil nai de tolla ba. Kura aró bekkún foóil laibe, bekkún foóil sára. Kura aró bekkún hoó de tolla ba de. Añárar e bái wa, bái honna ba. Namate. Lajja wa. Ite besara foóil nai de cíte mo hodin dubba. Añára zone uggúa uggúa fóut dile, íte to buzí zaiboi. Ítara añára zone uggúa uggúa fóut dibo na. Kura ókkol bekkúne mili zone uggúa uggúa fóut di ítare fóurola banai félaiye. Kiyólla banai félaiye? Zedin lóti de fóurola óiye, edin lóti zune fóut diye wá, no buzó, un só, fóut no de de un só, gura gara só, sini zedún kura asé, bekkúnor ek kuttu di hoóre de, hoóra no buli. Haré mare de. Hé. Ami ola se dini. Enge mehmandari gorí. Eto hoile mehmandari gorí. Bái o dustó ar buzurgo, fóir faiye mottor bekkún ki gora cúru? Udare hoóre, udare cakka, udare hoóra. No, udare kuro hoóre, itare to fóir di ura mata. Yar itare fóir di ura, nizor kemon nizor kuri mele ande balla. Bái o dustó ar buzurgo, añára yó laijja kura accílam. Ettór maze añára bekkúnore Allah Rabbul Alaminor torfóttu zattú ziyán lager yá bekkúnore Allaye milai diyé né? Amate dite, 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 dite. Nok karoni óite, dat kutani óite, han kutani óite. Bekkún zettó faiyé, laijja kura ki ói giyé? Ói giyé, hoóra cúru. Báiye re báiye mare, báiye re báiye háre. Laijja kura fóir báiye re fóirola re sálamat. Bái o dustó ar buzurgo, zettór maze thondhon mondhon ói giyói. Thondhon mondhon óiyore, میں یوں شیر ذیلی بابو سب بابا دے سگنو دیکھو۔ Sokka kela, kela, mut kela, hendir kela, tas kela, dua kela. Siyon dana besa bade hona zettór no dor. Bái o dustó ar buzurgo, báiye re báiye zettór hotá gorór. Añára beci waz fúni na. Gura táikte roti. Lailatul Kodor hoó de raiti ba hon raiti yián dahái dibolla. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam neile aicé de to onok manúic ki diye? Onok no hoó de hádis ba? Hojja diye. Hojja dor, tara ki uri giye? Lailatul Kodor, Sobe Kodor, ora Allah ki diye? Lailatul Kodor dóilla, Sobe Kodor dóilla rait kiyór dara uri giyói? Hé? Kiyór dara uri giyói goi? Báiye báiye, añára foicá donor dara Arkanor zominot za uri giyói goi, thík na bethík? Buijjó na, baba? Hotalla, bái o dustó ar buzurgo, foijja no diyo, fosón no goijjo, ek mar fuain dul mili mili táko. Añára bekkún ek dicitta ne dui dicitta? Ek faijja ne dui faijja? Ek kolima ola ne dui kolima ola? Ek zat ne dui zat? Mató na ze? Ek zat, ek kolima ola, ek Allah ola, ek Rosul ola, ek Kuran ola, ek jonnot ola. Thík ne? Añára bekkúnor Kaba hoón, añára bekkúnor Kuran hoón, añára bekkúnor Nobi hoón, añára bekkúnor Allah hoón. Bekkún hoón. Añárattú dua hoón mane. Fasad no goriba, ektelaf no goriba, ektelafor dara ki uri giyói? Rahamot uri zagói, Sobe Kodor uri zagói. Allah saile faik kutura habar de Allah iba ehóno asé né? Nai ba Allah. Nauzubillahi min zalik. Al iyazu billah. Haigóre hábar de Allah íba asé né? Doriyar masóre hábar diba de? Fiñarare hábar diba? Siñarare hábar diba? Gerare hábar diba? Maiyafuaindór matár maze uni asé de unore hone hábar de? Kurar bahár gungunire hone hábar de? Hone hábar de? Mucá masire hone hábar? Moccáre hone hábar? Hábar né? Edin duk gora no fore. Allah añárare buzí, Allah faloiya uggwá asé de yián biccác gorí, Allar gulami beci beci goríballa Allah beggúnore toufik ata formo. Amin. Bái o dustó ar buzurgó, waz goittó to na to mon asé na. Zomine hoó de añáre falo de Allah. Yar age hono Allah ye hare hoiye? Zominore. Yar zomine hare hoó? Allah ye zominore ki hoiye? Ó zomin, tui meçile banaiyum de insán une añí Allar etaat gorile, añí Allar ebadot gorile, ítarare hoçé diyum. Añí Allar naformani gorile, tarare hoçé diyum. En honor muwate zomine hoó de, ó añáre falo de Allah. أتخلق مني خلقا منهم أعصوك أدخلتهم النار. Ó Allah, añí meçi loi, tui Allah eilla hodún mohluk banabi né ki? Ze mohlukkune tor naformani goille jahannamot dibi. فقال الرب نعم. Allaye hoó de, ó meçi, tui meçi loi banaiyum de insán une añí Allar naformani goille, tarare niccoi hoçé diyum. Hoçé diyum. En hoiye mottor bái o dustó buzurgó. فبكت الأرض. Zomine bóle hañder. Zomine ki gore? Zominore jahannamot dibo de hañder de naki insánore dibo de hañder de? Há? Insánore jahannamot dibo de, ya Allah, hone hañder? Bái, jahannam cántir zaga no, dukkór kendor óiye de jahannam, sukkór kendor óiye de jonnot. Accá, dukkór kendor ki? Jahannam. Sukkór kendor? Sukkór zaga jonnot, dukkór zaga ki? Jahannam. Allah. Kuran pakor maze Allah formaiyé, والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Ze bonda ore Allah no dóro, kufri gorónor sababe, naformani gorónor sababe jahannamot dibo. Jahannamot zonor fore bóle Allah direct formaiyé, jahannamot zaibo de manúic ókkololla morare faisala gorá no zaibo. Ortát jahannamot zaibo de manúic íba no moribo. Jahannamot zaibo de ki nai? Mato na ze? Moot nai, moroni nai. Bái, Allah Rabbul Alamin ettú, zedukkune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foijjé, musolman ólor bútottu kissú Allar bonda ólore gunar sobobe ze tará toba kobul no, guná beci óiye, suabor falda hom óiye, gunar falda bari óiye, suabor falda atol óiye, gunar falda ki óiye? Bari ónor harone jahannamot dibo. Inore lastottu añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame suwari gori gori óre, bái o dustó ar buzurg, imandar maiyafua morotfua zedukkune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foijjá musolman ól asé, beggúnore jahannamottú neelaiyóre jonnotot zettót maiyé golaiyé óibo, jonnot diyé óibo. Musolmanor bútottu uggwá manúic uddú ar jahannamottú neeli jonnotot zoni nái. Jahannamottú uggwá manúic neeli ar jonnotot zoni nái. Jonnotottú uggwá manúic neeli ar jahannamot zoni nái. Ettúre zettót foóñsibo, ettúr maze jonnot ola de jahannam ola dunú dhaiyé dehe bang goríyore, jonnot de jahannamor fuañ maze ze mout asé, moutore menda buli sino no, no bonora. Saudi Arob maze Urdun sóorot tuáñra ekkena bol boillam, ikká Urdun sóor asé. Sóorot tuáñra ekkena dhoóñr. Añára eriya sóorot tuáñra. Ere Urdun bol boilla sóor no hoó. Kiba? Han banga sóor Urdun nai ya? Uno dhoilla ari. Eilla uggwá mendar cókolor maze moutore aní, jonnot jahannam dunú dhaiyé dehe bang goríyore. Bái o dustó ar buzurg, Zokoriya alaihissalamor fua Yahya alaihissalamor átor maze Allar order loiyóre, ferista ókkole jonnot huzur engori dhak mari mari maigiyóre hoó dibo, "Ya ahlal jannah khuludun wala maut." Rawahul Bukhari. Bukhari Corifor hadis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde hadis corifot, Allaye ferista ókkolore order donor fore, ferista ókkole jonnot wala beggúne gune bang gori dhak mari hoó dibo, "Ó jonnotot aicco de manúic ókkol, aijja lóti zibon bór cántit tákiba, ar no moriba." Alhamdulillah. Aijja lóti ki nai? Mout nai. Yar fore jahannamot giyé de unore beggúne fune bang gori jahannamot furedde. Manúic ókkol ze, zedún asé beggúne fune bang goriyóre ferista ókkole dhak mari hoó dibo, "Ya ahlan nar." Ó jahannamot giyé de manúic ókkol, khuludun wala maut. Aijja lóti hámica jahannamot táiba, ar no moriba. Subhanallah. Jahannamot zaiba de ar ki nai? Há? No morle ki gori zoldi sek óibo, sek óibo no, no. Allah formadde, "Wala yukhaffafu anhum min azabiha." Ayator tafsiror maze Jalalain Corifor lekédde, ar ki sóo, ar ki sóo? Ekkena? Ado? Ekkena? Sogor uoror fata, lamar fata bazaite ekkán cómoi lage né? Etón diya. Etón. Nauzubillah. Etón eri. Jahannamot zaibo de manúic ókkolore. Bái, sogor uoror fata, lamar fata bazaite cómoi lage de. Etón foijjonto taráttu azab loféla no zaibo. Subhanallah. Etón Cetón Allah cánti no faibo. Ín tará sóijjo gorí no fare. وهم يصطرخون فيها. Jahannamot zaibo manúic ókkole keskesai keskesai, guzuri guzuri, dhak mari mari Allare hoibo bóle, Zeilla añárar ma ókkole ze bondure maille wa, horkan dunu anos, soilka dunu anos, nakkan anos koi. Ai, o ma, e zirbare marile, zirbare. O ma, o bable, o ma re, ar no goijjó mama, ar no zaiyó mama, o ze keskesa. Jahannamot furibo de manúic ókkole keskesai keskesai, guzuri guzuri Allare ki hoibo bóle hoi faro ni, ربنا أخرجنا نعمل صالحا. Ó Allah, añáre ekkán jahannamottún nelaiyóre duniyait foóñsai dise na. Duniyait zaiyóre Allah, toré siniyóre tor gulami gorí, jannator girós boni duniyaittú abar aibálla, more ekkán duniyait foóñsai dise na. Hare hoibo de? Añí faribo na? Há? Faribo na? Faribo na bái? Are gura de tuwa decor maze kar asé na? Ami ekkán engori kuwai uriya fatwa di bandi. Há? Amburir matar maze kikkan di? Há? Sella kan diyóre, engori tani maittam de kar asé na? Há? Há? Sirhandattún tiror ola neli rago diba, abar aiye ne? Há? Gura bandure buzai di, handa maro de gulailor gula, handattún gulailottún neli gi diba, abar handare aibo ne? Há? Aibo? Gai gurur kulanottú duiye de dud, abar kulanot felai di faribo na? Faribo? Duiya dud de kulanot felai di no fare. Neli gi de gula zen, gulir gula zen, abar bondukor nuaiye, gulailor nuaiye. Tiror ola zen, tiror nuaiye. Banda, jahannamot zaiba de abar duniyait dahót diya no faribo, no faribo. No faribo na? Bái o dosto, jahannam cántir zaga ne ocántir zaga? E ocántir zaga jahannamot ze insanore dibo, e insane jahannamor azab kengori sóijjo goribo buli ói zomine hañder. Hone hañder? Zomine hañder, kintu e insanore jahannamot dibo, iba sodda kelaf. Ze insanore jahannamot dibo, iba bor kelaf. Ze insanore jahannamot dibo, iba dahati gorat, iba suri gorat, misa hotá hoat, iba nomaz no fore, ruza no rake, hóbor nai. Ayo, ukkana de ma balla de, age din oi. Rokto da din ore fanor singuri taro de ma. Urar mari budi majja boi ekka guri mutti din ore fani budi taro de ma. Tuar mut fani no, rokto fanor isi no, ukkana de din no. Allah no dóribo buli kaijjó niki? Allar kosom, Allah formadde, banda, inna rabbaka labil mirsad. Inna, takidor lofz ani Allah. Niccoi. Allah formadde, bonda, añí tolla tosat boiccí. Tolla boiccí añí tosat. Tui ettór maze guna guri abi. Guna gura foribo no gura foribo? Yián buijjó né no? No buzó bolla. Ortát hayator rosi hára zaibo né táibo? Ekdin na ekdin mora foribo né táibo? Há? ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب بالتراب. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب بالتراب. Allah, hóbordar. Ó usal usal bilding ot gúm zodde manúic ókkol, hombol zabaiyóre nomaz no fori, céc ói neri goiyé de juan ókkol. Azanor abas fúni bade ó sokka kelat duri no faro de juan ókkol. Asóror azan fúni bade ó bol kela bon no goró de juan ókkol. Fañs wokto nomazor azan fúni bade ó besa kina duri nomaz uddó no goró de becol ókkol, sodor ókkol, monot rakís. ستدفن عن قريب بالتراب. ستدفن، سوف تدفن no. والسين للاستقبال القريب. Ebbe somoi hasor buzaibálla aiyé de sin, durore buzaibálla aiyé de soufa. Bái o dustó buzurgó, deri nai, hasaiyé, hasaiyé. An korib, olfo somoir bútore tore meçir bútore golai diya zaibo, thík né bethík? Thík. Mató na ze? Thík. E meçir maze are golai dibo. E meçir gór, kobor ziba ziba, ekelar gór né, muazzar gór? Há? Allahu Akbar. Ze bouwalla dinore din no buzi, raitore rait no buzi, dine din bór sóri gorí, raite raite naic ki gorí, ze bibir hanor maze earring lotkai, ze bibir golar maze suna dulai, ze bibir nailon da, podda, lenda da, menda, sepper, muanza loi di, tiri bize di sari loi di, irani bura baki bura loi di, kuriyar hombol loi di, zabai bolla. E bibi bái morile ar fuañti koborot zaibo na? Há? Hoó sai? No zano? Zano? Ar hotá monot táibo né, forar táibo? Há? Adoror bibi, zibálla tui morle, tui morile zamai laibo tomar monot nai. Buzilo goi e zagat misa duniyai. Añí moriyóre añár bibiye zamai ar uggwá ham goitte 4 mac 10 din lage. Amar hodin de. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Zamai mori zagói de maiyafuattú ar uggwá zamai ham goitte 4 mac 10 din lage. Maiyafuaye 4 mac 10 din uggwá sobor no goribo. 2 mac 3 mac no guraite rong nombor mari mari hotá hoó cúru goribo. Isá né asá? Há? Kiyó, kiyó no? گذاری در بدیری که تنها عزیزانت و یاران تو جانی. Ai, dustó. برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانا جائے گا۔ روشنی تو کچھ نہیں پھر پردہ دنیا کا۔ Ek buzurge baf mori giyé, morsiya banaiyóre hoódde, "Abba, abba, e kobor tumi meri roiyó to fon nai. E kobor maze meri roiyó to balur nai. Ere to bekti zala nai, kombol nai. Honikka sati duya nai, moja nai. Uttor dokkín lamba rasta, nai duarir gór. Uttor dokkín lamba rasta, nai duarir gór. Lusur lusur ager buzi, nanar bamar hobar." Uttor din górot duar nai, gór asé duar nai, manúic asé bathrum nai. Añára gura táki kissá hoitó de. Gór asé duar nai, manúic asé bathrum nai. E kobor dao duar. E bútore mata nori di uçaibo. Meni nori di biyaraibo. E buare masana bai babe kena hai. E buare gusa bai babe biyai. E buare, ze babe tali diya bazu gadi, buare dami dami nuwa nuwa gonji gadi ai. E babe, wasil ke longi bidi buare dami dami notun hor bidai cúndor saile but. Baf mori gile goi kobor datu. Hala men bidi, malgani sendal bidi ore. Bái bu Realme, Oppo, Samsung, Galaxy, iPhone. Tar mobile or maze mera miya, ulda miya, suna miya, natok sari di. Hana mari ar bundi. Nas gan funi funi mor kobor datu zaibo de. Ibar baf Allah buli oi, alhamdulillah kori ziyarot no goraiba. Thík né bethík? Ayo, adoror bút, zibálla tui morle, tui morile sokka kela tuáñr monot nai. Tui morile bol kela tuáñr monot nai. Tui morile mobail siba tuáñr monot nai. Buzilo goi e zagat misa duniyai. Kiyó kiyó no goraibo? 40,000 bosór kela. Kobor or maze gaga kengori tákibi. Kobor or maze fuainjan beggún zodi bandar ot félai di geli goi. Rati 11 baze gaga gorot gori di dor laile. Donjar goror fua fuani fuainjan loi za fore. Mane, baba, azi duniyar gorot maze ekela tái no faron. Ze duniyar gorot dóilla ottu, dóilla ottu, dóilla ottu, mozilla ottu gor asé, tor gorot lait asé. Badi o gaga tái no faron, bondá. E kobor dóilla ottu, dóilla ottu, dóilla ottu, mozilla ottu gor nai, duar nai. Serak nai, bor nai, lait nai, batti nai, karun nai. Bisana nai, balur nai, hombol nai. Ekela kengori tákibi, dora no foribo na? Kobor no dora zaga, no dora zaga. Mone raká foribo bondá. Ayo. Kobore honikka cúni no diba. Zendilla tek gori raite mottor kúb kar. Banda, duniyaittú tek goitte mottor tolla mout asé. Moutor baade tolla tuli aile kela óibo. Tolla tolla buli, إن بطش ربك لشديد. Allah taala sokto naki norom? Etolla bái ó, jahannamot dibo de insán ókkololla hone hañde? Hone hañde? Hone hañde? Ze insánore jahannamot dibo, íba elle belle. Kelle kella buli taijje. Hé, hañde. Hañdite hañdite, bái ó dustó, وانبعثت العيون من بكائها. Zominor hañdanittú bóle nalkua bair óiye. Ki bair óiye? Zominor nalkua deikkó na? Etar faní aidin, kiyór faní? Fúror faní aidin kiyór? Nalkua bair óiye de beggín zomine hañde de, hotodin hañdibo? وهي تجري إلى يوم القيامة. Hái, hái, hái. Zomine kiyamot aiyé foijjonto hañdat tákibo, hañdat tákibo. Hái, zomine hañdi tañdi baade Allattú Adamore banaibálla ze meçigín lage, e meçi bekkínore Allah ekka ekka loi dola. Allaye Adom alaihissalamore banaibar cómot meçi eggín no lo. Zeto dhoilla meçi asé, bekkínottú ekka ekka loiye. Doro, norom, hala, dhola, ranga. No buzó, bekkínottú ekka ekka loi Adomor gaa yián banaiye. Ei hísabe baf sá ki sá? Ma sá? Tóile Adomore banaibar cómot doro meçi loiye naki norom meçi loiye? Ranga meçi loiye naki hala meçi loiye? Etolla manúic bekkúne dhoilla manúic diye. Baf sá, fut sá. Hala manúic asé, ranga manúic asé. Europe country, foccím mulluk America, Brazil, German, no buzó, Argentina, Australia, ekka dhola meçi beci, buijjó? Ere manúic ki beci? Africa type óiye re huzur. Africa type hala koum asé de na, ere ki meçi beci de? Añára Borma, Bangladec tulle óiye. Meye, meye óiye de. Ere hala yó asé, dhola yó asé. Abar manúicor bútore doro yó asé, norom ó asé. Na? Hotó manúicore hono hotá hoile bet hañde. Ar hotó manúic no hañde. No buzó? Añárar hono gaa yiánor maze Allaye foran diyé. Ki foran diyé? حیات موت دینے والا کون ہے؟ الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. Allah Rabbul Alamine Adamor gaa yiánor bútore foran gólai diyé, Adam alaihissalam lori. Insán óiye de añára dóilla loribar lori de. Tóile Adam alaihissalam íba foila insán naki dusra insán? Yar age ar hono insán asé né? Mató na de. Tóile íba ek hane dui hát. Tawude ne nawude? Tawude ba ekzon. Adam alaihissalam ekzon insán, ar honikka nai duniyait. Uggwá manúic ottu gaa gaa bangla na. Ar kettú dile to no laga. Gaa gaa gorot gom no lage. Adam alaihissalam ottu gaa gaa gom no lage, Allah no zane. Adam alaihissalam bole din gum giyé ni. Ettún maze Adam alaihissalamor hoóne fare fán. Adam alaihissalatu wassalamor banda hor 60 naran di. Uodda hottú ziyán beci behán asé, e behánor yián te ekkena gori loi, baf Adamor bibi, ma Hawa alaihassalamore Allaye foida gorí konniya banai bou gorí. Ki banai? Konniya buli no leda? Hé, no leda. No buzó? Dulhe niri. Bou banai bou gorí. Ke sóiya? Bañtor 60 nala di. Uor dahorgan beci beha naki lamar dahorgan beha? Kiyá buli ke sóiya? Añí na bete uze diye na. Dano dui dano ara de to muiya diye re. Honnattu fakka beci bole. Muiya to fakka beci bole naki kurogottu dure? Kurogottu dure no beci. Awa iba fak beci no niba. Iba beha beci no niba tu. Muiya to fakka giyo. Iya ye 60 nala di guain ne de re. Guain ne de re. Uorgan guain beci bole naki? Tóile uor dahorgan beha beci bole naki lamargan beha óibo? Uorgan beha no bole? E behanottu hare banai diya? Mato na. Hare banai diya? Ma Haware Allah banai diya, behattu ne huduttu? No mate. Hottu? Abar yo, ze sis asolot beha. Ze sis kiyot beha? Eilla beha jinis ore honikka uzu gorí faribo na? Mato na. Iya. Añára kuña diya sáti cílo. Kuña diya sáti no cíno kiya? Ato loitam di giri. Kuña diya sáti kuña iba behan uzu. Allah bole iba uzu gorí faribo diya. Eén hoilé kuña iba uzu naki bañi diye? Hé? Kuña diya sáti. Kuña diya, beci hañdde yar age to ekka añí kuña diya sáti behan uzu. Kuñuror leska? Hé? Kuñuror leska, yó, Allah bole, behan konno lara. Uzu gorí no, ói to 10 bái asé. 10 bái dóri kuñuror leska uzu gorí, tap gorí. Beha, beha, ze jinis no guar thaim beha, asolot beha, eilla beha jinis ore honikka uzu gorí faribo na. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formadde, فإنهن خلقن من ضلع، وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e formadde, Buhari Shorifor hadis. Ó mor ummot ókkol, maiyafuaindóre faida gorá giyé de behañdittú, hon behañdi hoi faro né? وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه. 60 nala di banda ziyán uottú beci behañ asé, e behañottú maiyafuaindóre faida gorá giyé. Eilla behañ jinis yíanore وإن ذهبت تقيمه, yíanore tuñí zodi uzu goittó só, كسرته, siri felai faribi de, báñgi felai faribi de, uzu gorí no faribi. Kuñuror leska uzu goittó só ki zagói? Kuñura behañ sáti uzu goillé ki zagói? Báñgi zagói. Maiyafuaindóre yó uzu goittó de hoi. Uzu goittó sabi ki zaiboi? Báñga mani ki? Maiyafuaindóre uzu gorí báñgi zaiboi na? Ki? Báñgattú murad, وكسرها طلاقها. Rosule formadde, tor bibire tui telak diyóre, tor nekattú juda gorí felai faribi de, maiyafuare uzu gorí no faribi. Honodin faribo no, uzu gorí. Baba Adom óite cúru gorí kiyamot aiyé foijjonto zedún maiyafuain duniyait guzorte ma Hawa óite. No buzó? Ma Haware baba Adom uzu gorí faijje né? Faijje né? No fare. Hono kiyé nizor bibire uzu gorí no faribo, kiyá? Bái, kiyóttu bana giyé? Behañ de tolla. Rosule formadde, behañre uzu goittó só ki zaiboi? Hoóde, وإن تركته لم يزل أعوج. Rosule formadde, mazé behára dóile beháta aibó. Uzu no goittó sóo dóile beháta aibó. Uzu goittó sailé bañi zaibó. Toi keén goittám huzur? Ena behára ditam na? Rosule formade, "واستوصوا بالنساء خيرا." Rosule formade, "Mor ummot ókkole, behamaiya fuaindóre tuáñra waz goró, nosiyot goró. Jonnot jahannamor hotá, kobor hácoror hotá maiyafuare buzái buzái nosiyot goró." Nosiyot goille imandarore faida de né nuksan? وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Allah formade, nosiyot goró, nosiyot goille imandarore faida de. No de bái faida? Beci beci ummotor nosiyot fúni, Rosulor waz fúni musolman ói giyé né? Asé. Hár dilor bútore hedayet Allah hoto bái ki fúni fare. Hétolla maiyafuaindóre waz goró. Buijjó né, mone hoó? Ki goró? Waz goró. Bái o dustó ar buzurgó, ze maiyafuaye cúamir zalat, eilla maiyafua ibáre Moulovi sáb nizai, amir sáb nizai, murubbi nizai. Waz goró. Allah Kuran pakor 5 farar maze formaiyé, "فعظوهن." Itarare waz goró. Ó bibi, cúamir zalat de bibi, mone rakís. Tor zerfua 3 mac cúwa, tor kulot zen tor góre mori giyé goi. Tor maa zen faní hái no fari mori giyé goi. E duniyai iyanot tui yó tái no faribi, tottún za goi foribo. Musolman ókkol, tuáñrattú mori bade koboror maze sual juab asé né ki nai? Asé né? Koboror maze howa sual asé? Sual howa? Mató na? Koboror maze howa sual goribo de? من ربك, foila sual gore bála óiya. وما دينك, tor dórmo honnán? وما تقول في هذا الرجل؟ Allahu Akbar. الذي بعث فيكم, ze manúic tuáñrar hañsé fathá giyé nobi ói, íbar baré ki hoití? Howa sual. E tin sualor juab di faille kobor Allah cánti né ocánti? Hé? Cánti. Tin sualor juab donor fúañti fúañti directly Allah ye hoibo, "أن صدق عبدي فأخرجوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة." Íbar beci mulloban banda, hotá hoiye manúic. Íbare jonnotottú aní bed bisana bisai do. Jonnotor lebas aní íbare findai do. Jonnot loi, kobor loi íbare rasta gorí do, cúru gorí do. E bibi, jonnotor bed bisana maze tui koborot táki mone hoile. E bibi, jonnotor fucak maze tui koborot táki mone hoile. Jonnotottú tor hañsé kúcbu faite mone hoile, tui cúamire razi gora foribo. Maiyafuaindólla cúami hoó diba, ekka ekka boro né beci boro? Há? Bái, dustó buzurgó, maiyafuaindólla duniyar maze Allah bade sójda goronor ejazot honikkálla asé né? Mató na. Fualiyan Allar bade honikká di no fare. Kintu Allah bade honikkáre sójda goron jaiz nái de buli maiyafuaindóttu hare sójda gora foijjé? فأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Allah bade sójda goronor ufojukto óiye buli, sójda goronor ejazot nái de buli, maiyafuaindóttu cúami ólore sójda gora foijjé. Ettór boro cúami ói diba. Allah zar kualot ziba milaiye íba boro. Háfez sáb ók, moulovi sáb ók, amir sáb ók, awam sáb ók, hala ók, boli ók, leda ók. Buijjó né? Jami Kuraici rahmatullahi alaihi, ó beci boro Allar woli. Íbattú kensar biyaram asé. Kiyá sóo de? Gattú lok zori zori forer, rokto zori zori forer, raga fura. Héilla uggwá biyari manúic, boro muhaddes, boro cékul hadis, Buhári boro ustad. Há? Mata na? Dibo na? No de. Abiya ta zai ki? Ibattú fonná foredde de fuain, fonná foredde cádirit fuain de fuain dhoóñr óiye de beci asé, ór duniyait biya táwa beci asé. Cádirit fuain boiye din arzú goríyore ustadore hoódde, "Huzur, neká goron nobir sunnot hoódde na? Añáttu cádi gorí laf no laf na." Ustade dhoóñr gorí niyé solai hoódde, "Añár dile lok goijjé na, hát dóri badi go." Gaa gaa gurattú rokto zori zori forer. Lok foijjé añár gaa. Fuñs bade, rokto bade, lok bade kissú nai, añár gaa gaa gura. Añáre hone dibo? Cágirde hoódde, "Huzur, onolla zodi hono maiyafua faitto óile biya goriba na?" Hoódde, "Incállah gorim." Ekta buli hoódde na. Cágirde górot zai zai boro hoódde, "Huzur, duniyai sonde añáre sós." Cágirde moulovi sáb hoódde, aró ó buzurg íbar cágirde óile beci din no óibo na. Baba, duniya hoódde kiyólla? Hoódde na fana ói zaibo de duniyai. يا دنيا أقل من القليل وعاشقها أضل من الضليل. Duniyar hono kimot nai, duniyai zodi Allar nozdik masir fagor borabor zodi dam táito buli, Allah duniyai alottú beiman ólore tiras faní háito no dito. Duniyar hono kimot nai. Bái, abar duniyai ki dam? En óile, baba, zodi ahérat sódde óile, ar ustad ziba aile sób gorar, Cékul Hadis. Ar ustad beci lok foijjé, loi tuwe, fuce tuce. Hosra manúic ibare honikka biya goríbolla no sar. Zodi tui ibar kedmot goríyore jonnot loibolla razi asós na? Erfore zeén babor eén zil, zeén hattolor eén kuá, ze gasor eén gula, zerfore hoódde, "Ó baba, thík asé, onor ustad zodi dindar óile, añí onor ustador nekat táibolla toiyar así." Zerfore hoódde, "Lotte óile ózi ai. Zuitto no za, foriyad no za." Maiyafua morotfua razi óiye, baba ani dua gofa loi. Zerfore neka di baf giyé goi. Ratiya miya bibi dunuzon dol óite zai raguttu. Ecár bade dunuzon mondir ibodi riya eto na buzurg sábe. Ecár namaz foriyóre, salatul hajot foriyóre Allare hoódde, "Ó Allah, notun uggwá zubuk abiyata maiyafua. Ar neka maiyar toiyari nai, lok foijjé, lou dóre de uggwá juzam biyar ekka manúic. Allah, ibate ehón ar fuñsore de louwor logor bacculli diba, nak mera di zaibo goi. Ó Allah, tui añáre ze sóha diyó, ziyánor maze añí razi. Kintu Allah, tui saile faros, añár notun bibir yó maze zeton táki, Allah, tui more ekkán gom gorí dicce na, ibár mottú nelar fúañti fúañti tui añáre abar lok goijjá banai dicce na. Háttú mager de. Allah, tui mager ar Allah saile fare né? Biyaram dóiya hon. Aram goróiya hon. إنك على كل شيء قدير. Magoiya né de bái, Allah tui. ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Allah dibolla toiyar, Allah tui magoiya nai. Huzur, zodi dua gorór, fúañti fúañti zodi Kuraici rahmatullahi alaihir biyaramore Allah gom gorí di félaiye. Alhamdulillah. Ebbe hássa bocca nuwa juwan fua bouwor rumot dóille goi. Bouwore babe ki hoiye? Amate biyarimma hoiye na araimma hoiye? Iya golor modde hoñca bou araimma. Ere bái, buzurg samne buli kari. Iba ar uggwá balla buli hoisil, ya to taile o, lokko jaka no buli hoi. Ere bái, zamaillo no mati, buzurg samne no mati, neli dari babore dari ecce. Aba! One nonar suami diba na, gura diba lokko ja hode, lokko la hode. Ya diba juwan bua zai so zai. Abe zai sábde ustadore sera dera hode, lokko nai, ruk lokko nai. Huzur, obosta ki? En oi mottor buzurg hode, sagiri tua. Tor uggwá notun juwan der ba monne kamma zaibolla toiyar ói ni bái. Ar bas gondo dekíyore, zaibo buli Allattú magiyore, añí kúci loi de. Ar mottú neli gile mottor, ati bas gondo aile goi. Er bái, o de huzur. Onor juwani attula de no. Onor jilizan ekkér mot goriyore jonnot loibolla toiyar óiyum na. Ó Arkanor zominor ma boin ókkol, kene ekkan maiyafua deikkó né duniyait asé de? Ye he dindar bibi, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ye he nekkar bibi. Iyan fán ói zaibo goi, suamir kedmot gori. Hala ók, kula ók, lela ók, biyarimma ók, araimma ók. Suamir dilizan ekkér mot goille maiyafualla jonnot. Rosule duniyait táite hoi félaiye, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Ze maiyafua more de somot maze suami razi, Rosule formadde, maiyafua ibá jonnotot zaibo, alhamdulillah. Añára bibi ókkolottú jonnotot zaito mone óile añáre razi gora foribo. Añáre razi gora foribo. En hoi hoi maiyafuare waz goro. Huzur waz goriba de no niki? Allah formadde, واهجروهن في المضاجع. Allah formadde, héilla maiyafuare waz nosiyot goriba de no óileyo, maiyafua ibare bisana lok goro. Bisana lok goro mani maze mufassirin hozrot ókkole formadde, maiyafua suami loi ek bisanat tákibo, kintu fitti táibo, يوليها ظهره، كما رواه في حاشية الجلالين. والراوي رئيس المفسر عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه. Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu formadde, miya bibi ek bisanat tákiyóre maiyafua fosim háito táile añí ekdin de fuk háito. Ibá loi fiddi tákiyum de muk no diyum. Yián nam bóle bisana lok, gór alok no, rum alok no, rum alok no, gór alok no, ki alok de? Bisana alok de, fita alok de. Ibá fosim háito táile añí ekdin de hoitam. Kiyá bóle diya? Maiyafua atikká buzíyóre, ó Allah, añár suami uibá no, zibá añáre ene din bór duk gorí, raite raite bór duk gorí añáre kampur loi diye, nakfur loi diye, baiya loi diye, siyol loi diye, anti loi diye, haru loi diye, muansar loi diye, mekap loi diye, sana loi diye. Ei suami loi aijja ekkene gorí mukóttu matti bóliyóre. Aijja 4 din foijjonto Allah no mater de. Ó kaziya, mone mone maiyafua foñce gunzai félai de. Jao. Hé, ó, neterar foñ gunzai félai era. Maiyafua mocóri bútore mocóri maitto uçé bang, mucá maitto uçé bang goríyóre. Fottá duzai razi gorí, morotfuar fot dóri razi gorí bolla saf dóile. Maiyafuattú morotfuar theng lot far foribo na. Arek górot tákile, mosjidot tákile, arek rumot tákile, maiyafuaye theng lot faibo na. Etolla sahibul bait adra bima fi. Har górot ki asé, górolaye zane. Insán banoiya hon? Allah beci no zanibo na, etolla Rosule formadde, mazaje mazjauna jama bamana huabba. Bisana lok goriba de, rum alok no, gór alok no. Maiyafuainde ain no buijjó de, córiyot mutabek fua fore. Maiyafua zodi insán óile, ibare Allaye maiyafuare kiyólla banaiye, zodi iba buzi faitto de óile, maiyafuainde beggín sóibo de, nizor suami, nizor fuañti no tákon nan sóijjo no goribo. Goribo na honodin? Maiyafuain moton asé, maiyafuain ki hoi no faribo? Ene thaim dite. Iba kiyólla iba banaiye hoi no faribo. Ella huzur ene poiyame, bisi zobor no gore, rani no gore, mostorat no za, honodin. Ene buze, ene guru tora gore, ene guru tora gore. Iba suami goron noile aró beci beci ó. Beggín sóijjo goribo. Allah, kúb bura fua. Háibar diri, esi diri. Ela Rosul háibar, eh? Añára manúic ekka sóra. Añára re, ziba dhoóñr asé, ziba háibar de. Tenda ottu zodi naki panda ottu zodi? Eh? Buhári Córifor rewayat, tenda aile bái de. Rosul háibar de. Rosul ki tenda ottu zodi bura fua. Eta hoto Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu. Umar radiyallahu ta'ala anhu, Usman Gani radiyallahu ta'ala anhu, panda hoto. Rosul tenda hoto ki fua fua? To Rosul hoódde, ói bare, hoto, añí háibar de baccí din ya tor hók niya, kintu tui zodi ejazot dos, murubbi sáb ibáre di fariba, Abu Bakr di fariba. Tui keén hoós tui? Keén hoós tui? Bái bái hoós. Ya Rasulullah, onor háiya hissá ziyán añí fari, añí afnor. Ki salak buzó? E buzó ki no zane? No de. Ki hoitó sailam de? Uggwá gura fuaye to buzi faijje de, to ki jinis diya. Hotá buzi faijje na, no? Ebar añára bibi ainde suami jinis diya, ekka buzi no faijje. Ar gura fuaye to sirif Buhári Córifor maze. Sador dóro na, sale diya. Ekka gom mikka, mikka ekka sador aiccé, Rosulullah to. Rosul iyan berai. Mosjid dike de, sáhaba goi hoódde, "Ya Rasulullah, onor sador gán ar diyo na." Añár hotá buzá faijjó né? Onor sador gán One berai de hoór yián añí dile bana de. Sába ar gune hoór de, Allahu Akbar, Allahu Akbar. E folana, tui Rosulottú hoór kúijjos de, Rosule honó jinis kúdile nodi no táke de zanot de no mane. Rosulottú ziyán kúdi asé Rosule di fele. Rosule yián ekkán beci kimoti jinis, añáttu hadiya banaiyé. Tui yián kene kúdili? Tui ki manúic? Ehón yó mattó sába ibá, ó báiyain, Rosulor gat baijjá hoór yián añí findibálla kúijji de noó. Rosulor gat baijjá hoór yián añí findiyóre bebohár goríbálla kúijji de noó. E hoór yián añí kiyólla kúijji de hoi faróni? Añí mori gile goi, Rosulor gat baijjá hoór yián more kofon dibálla kúijjum de. Yián loiyóre ar kobor azab no óibo. Rosulor gat baijjá hoór kobore no faibo. Rosul ki jinis de yián keéngori sini faijjé sói. Háriya Rosulore bodmac ókkole galali gorédde. Aijja bidda 7ta baze roti, aijja 5ta baze foijjonto. E mujlisot ói, ekkán halim maze fua bái, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam or cánor maze huzur bebohár goijjé de betailla. Iín añí onorare hoilam, iín biyuliya gorí, iín zubane no di, onorare yó fori diba, iín hotá. Yián mutallaka biya asé, ayo, ki Rosul dekíyo na añára? Amar cómor Rosul no. Amar cómor nobir ummot no. Sáhaba ibáye Rosul ki jinis sini faijjé? Gura fua ibáye Rosul ki jinis sini faijjé? Aijja añárar bibi ókkole nizor cúamir loi 10 bosór, 12 bosór, 20 bosór zindigi gorí bade yó cúami ki jinis buzí no fare, cúami ki jinis sini no fare. Cúami górot no aile kúci. Yián no de, ekbar cúndor fáñs fáñs buzí fari. Buzó de, tar ebadot kobul ók na? Tin kisimor maincór ebadot. Asmanor tole, zominor uore, fakka fakka zaibo de. Asman fáñgiyóre, asman siriyóre Allar gái no zaibo. Ere bútore uggwá maiyafua zibá, والمرأة الساقطة عليها زوجها. Ze maiyafuar cúami naraz, héilla maiyafua ibálla. Ibá zedún ebadot goríbo, asman siri Allar gái zaibo na? Etolla, zette mone hoó de, maiyafuattú hare razi gora óibo. Etolla maiyafuaye cúami ki jinis sine de óile, cúami bibir fúañti no tákon na, kobul goríbo na. Etolla Allah formade Kuran Pakor maze fara, 2 nombor maze bisana alok goró. Hoó de bisana alok goríle no, abe buzí abe. Ei noile Allah formade, واضربوهن. Allah formade 3 nombor maze maro. Hoó de ethón bade na ar goijjé de. Ibáre to huzur. Accá, yián hoi, yián fore diyo. Bái o dustó ar buzurgo. Maiyafuain keéngori mariba, ki goille mariba? Ediyan hotá hoi, añára je bacca. Maiyafuaindóre keéngoille mariba hoilé, córiyote hoódde maiyafuaindóre sairgán ham goille mari faribo. Hon ham goille? Mata buzón to, azi dibar mane bin na. Bái o dustó, maiyafuaindóre mari faribo de ek nomborot. Ze maiyafua foroz nomaz no fore, ki nomaz no fore? Fozoror nomaz fora. Accá. Mató na. Duniya sair hát dói. Ere foros kora hát. Foros kora hát. Zuhur nomaz kora hát foros. Asor nomaz. Mogoribor nomaz. Ecár nomaz. Eilla foros nomaz adai goille maiyafuare ki gori fariba? Ei hísabe maiyafuain buzí fare, ei bek. Yara waz fúnite zaiba de, gor keén huzur aijja wazot hoiyé de, huzur añárar iccar fua. Ekkore sino to, huzure hoiyé de, tuáñra nomaz no foille ki goitto hoiyé? Hoiyé, hoiyé, maiyafua, thík asé. Añára nomaz no foille mariba de, mane, ato, tuñí foijjó na? Tuñí foro na nomaz, hoile añí maiyafuare maijjí. Añáttu fora óibo na? Yá fori na? Ar fozor nomaz gúmot giyói, zuhur nomaz sokka kélat giyói, asor nomaz bol kélat giyói, mogorib nomaz gá dúwat giyói, ecár nomaz net tánat giyói. Fura óiye, fozor nomaz, fozor azan diyar age uçí. Yalla, yalla, biccíl de bossa duno bol tole. Abul giri adiya gala kúlai di. Zar gúne zar to puro de. Yalla. Puro lamar baza zai, añralu, zolfai, olomoti, badam, kesa moris, ín aní bese de, lamba diya, 4 moa, 3 moa, musala bazar, kela bazar, zamai bazar bese de. Zamai bazar ekkán asé, Ali Ali. Ali Ali hoó de, zamai bazar ekkán asé. Ere bese de, añára hoór bela di, zuhur nomaz óiye né? Asor nomaz, mogorib nomaz, ecár nomaz, óiye né? Añára morotfuainde nomaz no foille, maiyafuainde nomaz no foille mari faittam na. Age morot maiyafuainde nomaz no foille tuñí maitté, háttu mara, ar to mara, ar noile, أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Añára gúm goráici, añára no óibo. Fozor azan dile motto, íba mani fuain goto goto táito no. Ín dalali gore de, ín ebara nize aiyé de ali. Yar ebara ni okto buli de nize aiyé. Dalali gori, fuain bekkún samne lagi dibo, ebon masuri ola. Kintu fuain nelai dibo, hamala gori ola. Íba ín ebara nomaz. Háitte na? Namaz ola. Namaz. Nizor fuain nomaz foribolla, nizor bibi bacca nomaz foribolla, order goitte age háttu fora foribo. Háttu fora foribo. Ek, bacca bacca gori hoi. Dui nombor mani bái, obisar goribo. Ze maiyafua cúamir góttu beforda neeli zagói, eilla maiyafuare cúamiye baijja baijja gór zolai faribo. Ze maiyafua hottú neeli zagói, beforda neeli zagói, bare cúamiye mari mari. Yara maijja maijja gór zolai naki buijje buijje neelai diye. Aijja 6 tarík, mane 8 tarík. Ó, 10 tarík no, na, aijja 10 tarík. Bóille, bóin, sóore zai diyo na. Bóille, bóin, sóore zai diyo na, hoi neelai dor diba. Gólai yó de, neelai yó de. Eh? Mato na. Neelai de dibare Rosule format de dui sab. Ki sab? Ere hoó de Amir sab, Moulovi sab, Muhaddis sab, Mufti sab, student sab, college sab, Haji sab, Gerami sab, Deputy sab, Nobiye hoó de dui sab. الديوث لا يدخل الجنة. Rosule format de dui sab jonnotot no zaibo. Hore no zaibo? Jonnotot no zaibo. Ehón Allah, bibi ain dóri góror bútore naki baár no zaibo óibo? Tiya, bole tiya. Allah hoó de, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Kela bese de bazarot? Eñra bese naki añra bese? Kela zodi eñrai bazar dise niya? Háibo na? Háibo no. Dum masi berai dóribo na? Dum masi berai dóribo dile kela zodi háibo, zigong itar maribo de. Ine homi jabo. Beram goribo mo. Ere ya kela zodi dum masi berai dóra. Maiyafua zodi uçiya sole dóri dui tinga dum masi berai dóribo. Ya saiyo na, ere ya kela zodi. Ore Bandojja mela to somudro. Hocce bandi hobe uti. Koksbazaror Bandojja mela. Ya, ken ki bolte ai? Bandojja mela, ya, ken don ofis tofis. Ere ful tul asé, en ten, itte bosé, den kaji. Edin na. Koksbazar Misilot giyé de 100, kintu aiyér gari ola. Añí forom silot, gari ola forom silot añí bole. Super gari ina, tola tola. Bade gari giyé de añí bole, cúndor cúndor inki. Honodin, honodin no dekí de, honodin no dekí de. Honodin no dekí de, ar honodin no dekí de. Tui na no dekó, añí de age boli oi. Hodi ano hodi de Bandojja mela. Allah ya. Abbe ek lofzo misa hotá no zano. Hodi ino hodi Bandojja mela. Añí de inde boli ki hodi tumi de hotá boli inde. E tui kune ere gela. Ere kune ere gela. Ere gela re sere tu tu mazi bera tu ben ben kore. Kela zen bar kule nelile, era ya kela nelile, dum masi bera gela. Maiyafua beporda solibo, dui tinga dum masi bera gela. Dui tinga dum masi. Nasira dui tinga dum masi. Era mata de tola. Dum masi tu basi bella. Maiyafuain ki gora foribo? Forda gora foribo. Bái, huzur sáb, ekka gori gori zai. Ar asól main moudu accíl de, añí hádis Kuran foijjí de inor babot. Allah toufik de, apni hon to bacca bacca buli hon. Maiyafuainore mari faribo de hon ham. Ya hon bái ya. Tin nombor zaiyóre. Maiyafuainottu mase mase masik ó, zibare Arbi mazé haiz hoó. Ar uggwá maiyafuainottu baiccá óile uggwá rokto neza, zibare Arbi mazé hoó de nefas. Nefas hoó de ibá bec 40 din. Homot hot nai. Hot nai mani, zetún mone hoó tui gom ói giyé. Zetún tui gom ói giyé, tar zetún tui bibinno surot gori fariba, sai fariba. Haiz hoó de ibá homot 3 din, bec 10 din. Ere mazé maiyafuain uggwá loi onora, maiyafuain uggwá adot asé. Maiyafuain dóñr óile uggwá diba, uggwá hoitó fare 5 din, 6 din, 7 din bade maiyafuain adot diya. Zetún asé, zetún diba adot diba. Yar bade zedin de adot diya malo, yar bade maiyafuain surot gori fariba. Háir okkin mole sáb tu usal loiba, noile bicce zor ma cúndor gori asé, indi foriba. Ine onore buzai no faijjum. Kitabul Haiz ki muttori kitab asé. Onore 10 minit ek gonta waz mi buzai faijjum. Bái o dosto, abu gorbo. Tóile bái o keso, maiyafua haiz ó no, nefas ó no. Haiz óiye de yó no, nefas óiye de yó no. Maiyafuattú beci kessú ocúk óiye de yó no, diabetes, 800-900 barai giyé de no. Pressure 180 barai giyé de no. Gas ore beci uiththé de no. Gom asé. Gat gom táki bade maiyafua aram táki bade main no goriba. Ze maiyafuattú gat aram táki bade suamir loi subon no gore, suamir loi fong samu no gore, suamir loi milmilan no gore, suami goittó sar, maiyafua goittó no sar. En óile eilla maiyafua ibare suamiye mari mari nizor bibir loi subon gori fariba. Fore diya. Sair nombor or maze nizor bibire rumor bútore azabi de cúndor cúndor gori sai fare nizor bibire. Fore. Maiyafuar azabi de sai fare, oi gori sai, abbar uzu wal gori azabi sai fare bole. Wansa nuwa bin sai tuli aile Allah tu file zegi. Cúndor sai bole file zegi de no. Fore. Rumor bútore. Rumor bútore maiyafuare añzai bidai saibolla. Cúamiye sar, maiyafuaye añzai bidai no dahá dóile, eilla maiyafua ibáre cúamiye mari faribo. Ar dúr óile mari faribo na? Eriya goille na? Matá na de. Na matá ba. Yara zinolla mara fori no mari, no mara fori no mari, etolla fosad no fura da. Ze second jinis Allah maitto hoiye, Allah mariyo, no maitto hoiye, Allah no mariyo. Allah añára bekkúnore toufik. Amin. Yar fore zai, ekkán táki bekká gori. Kengori mariba? Rosule formande hádis corif, "La tadribil wajha." Tor bibir cehera sai no maribi. Buhári Corifor rewayetor maze aiccé de, bibire no, nizor fuaindore mara fore, cagir fuaindore mara fore, nizor biyaiya fuaindore mara fore, gulamore mara fore, ailla fuaindore mara fore, hono insaf karottú nizor mata di hono komse bisar goitte mara fore, zare mariba maro, cehera sai no mariba. Kiyá no mariba? Yara decót no, foila suwar dardari óla. Yián bái dini ki mariba? Kiyá no mariba? Cehera sai no mariba. Wadribuhunna, tafsiror maze kama rawahu fi tafsiri Jalalain. Gaira mubarrijin wala mulimin. Maiyafuare maro de dagi no bone fán. Ki no bone fán? Mairor dag tái zaibo dibo, illa dag tái fán no mariba. No fule fán mariba, no fare fán mariba. No fare fán, no fule fán, dag no bone fán. Wala tuqabbih, Rosule formatte. Bosokol banai no banai maiyafuare mari. Foila gusa mai bakula guti de to. Mata. Ella gori maiyafuare mari bolla hono kitab no. Bái o dosto, e Allah. Tóile maiyafuaindóre banaiye de Allah, ek hát tún uddúr. Yano sóbor gora óibo. Tóile ma háware banaiye de tui de wasa. Yar bade ma háware banai bade Adom aláihis salam gúm tulibo, ma háware dibo, yar bade ki óibo? 3-4 din Allah toufik dile óibo. Tóile mo wasa gori 2.5 gonta tui beci ki óibo? Allah more onora bekkúnore za hoilam, funilam, er mutabek amol gori duniyat tákibar toufik ata gorouk. Summa amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.